Naka-record kang 19 ka kaso kang COVID-19 Delta variant ang probinsya kang Antique suno sa Department of Health Western Visayas. Ginpambutyag kang nasambit nga talatapan nga lunsay local cases ang nasambit nga mga kaso. Samtang base sa statement nga ginpagwa ni League of the Municipalities of the Philippines President Antique Chapter kag Libertad Mayor Merijen Nicopiorte ang ginpahayag nga ang 19 ka mga kaso kang Delta variant sa probinsya ginalakipan kang 5 sa Pandan, 5 sa Bilison, darwa sa Bugasong, darwa sa San Jose, tag-isara sa Kaluya, Kulasi, Lawaan kag Libertad. Suno pa sa alkalde nga ang kaso sa anang banwa sang ka-residente kang Barangay Kubay Libertad. Samtang ginpayag man ni San Jose Mayor Elmer Untaran nga ang darwa ka mga kaso kang COVID-19 Delta variant ginalakipan kang 35 anyos kag 51 anyos lunsay mga babae kag clinically recovered. Samtang sa banwa kang Kaluya ginpahayag ni Mayor Jill Kent Lim nga isara ka 37 anyos nga babae man ang nagpositibo sa nasambit nga virus apang ja ang naka-recover ron. Padayon naman ang panawagan kang Antique Provincial Health Office sa tanan nga sundon ang minimum public health standard agad matap na ang COVID-19. Balita Regional halin sa probinsya kang Antique. Ako si Kabandarang Nestor Bermudez Napalingga Jr. Nakabandera sa matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas Radio Bandera.